Hanna, daj łapkę. Daj łapkę, Hanna. Hanna, daj łapkę. Dobry piesek, tak, brawo. Hanna, daj łapkę. Hanna. Hanna, daj łapkę. Daj łapkę. Dobry piesek. Hanuś, daj łapkę. Dobry piesek. Daj łapkę. Daj łapkę. Dobry piesek. A ty. Śliczna malutka dziewczynka. Jedyna tu dziewczynka. Tak. A co to jest? Kto zjadł koszulkę Głodzia, co? Co? Dawaj. Hanna. Daj łapkę. Daj łapkę, Hanna. Daj łapkę. Hanna, daj łapkę. Daj łapkę. No daj łapkę. Daj łapkę. Daj łapkę. Hanna, daj łapkę. Nie? To nie. Daj łapkę. Daj łapkę, Hanna. No daj łapkę. Daj łapkę. Dobry piesek! Brawo! Brawo, dobry piesek, brawo. Daj łapkę. Daj łapkę.